Pada tahun 2014, para ilmuwan merekam suara aneh misterius di Palung Mariana pada kedalaman sekitar 10.900 meter menggunakan hidrofon yang berdurasi sekitar 3,5 detik, yang disebut The Western Pacific Biotwang. Suara ini terdengar seperti kombinasi suara paus dan bunyi mekanis. Suara ini memiliki karakteristik mirip dengan panggilan paus Balian, tetapi dengan komponen frekuensi yang tidak biasa, sehingga para peneliti belum bisa memastikan asal-usulnya dengan pasti. Like yang sudah tahu dan komen jika ingin fakta lainnya.